Me traje a mi niña porque le encanta Buffalo Wild Wings y Wingstop a esta night market donde está esta food truck que supuestamente está mejor que esos dos. Y les puedo platicar que la realidad de las cosas me encantó este lugar y esta es la razón por qué. Una, el servicio. Dos, les dije que me hicieran mis wings bien crispy, o sea, well done, y me las dieron. Tres, las papitas no están nada de soggy por lo mismo, porque también les dije que me las dieran well done. So, el servicio y la forma que escuchan lo que les pides, me encantó. Empezamos nosotros con unas wings, igualmente unas papitas boneless, que son las que comió mi hija, que a ella igualmente, supuestamente, a su sonrisa y su reacción, me dijeron que estaban muy ricas. A mí personalmente me encantan las bone-in. Tuve que pedir mi favorito, cuál es mango habanero, y el saborcito y picor que traen estas alitas me encantaron. Están en el Outdoor Food Truck Marketplace, se llaman Wings and Papas. Vengan a visitarlos. Vámonos, fuímonos, let's go.